Bon, et bien voilà, maintenant elles sont dans le feu, et là elles commencent à être bien cuites, vous voyez. Elles sont toutes noires, et à l'intérieur on peut voir que c'est jaune, jaune orangé. Quand on s'approche, on sent que ça sent la châtaigne cuite, normal. Elles sont cuites. Alors dans ce cas, on a au préalable une petite casserole dans laquelle on a un chiffon pour recouvrir le tout. Donc on les verse délicatement. On se débrouille. J'en mets à côté, super. Hop là, tac. Et on les recouvre avec le chiffon, hop, comme ça, dans les buts d'une de les maintenir au chaud. Comme ça va les faire suer et elles n'en seront que meilleures. Après vous avez juste à attendre qu'elles refroidissent un peu et puis en prendre une et délicatement l'ouvrir et tout. Alors le fait qu'elle soit noire ici, c'est qu'elle était un peu trop au contact des flammes. Donc n'hésitez pas à faire attention et bien agiter de temps en temps pour que ce soit pas cuit unilatéralement. Voilà.